Inuusuttuulluni nunanut allanut angalasarneq assigiinngitsutigut iluaqutissartaqartoq unnuk manna tamassami paasisaqarfiginerusinnaavat, taannalu pereerpat Kangerlussuarmi maratoneqartarneranik peqataasartumik aamma pulaartoqarumaarpugut. Tamassa aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ilinniartuugaanni angalanissaq aqqutaalluarsinnaavoq, tamanna unnuk manna pulaartuma oqaluttuarilluarsinnaavaat. Nanna, Vivilu tamassa. Qujan. Nanna, immaqa illit siulliullutit aallartiffigilaariarutsigit, illit 16-inik ukioqarlutit New Zealandimut angalanikuuvutit, taanna oqaluttuareqqaalaarpoq. Suu, tassa AFS aqqutigalugu aallarnikuunngilanga, taanna erseqqissaatigisinnaavara. Kisianni aallarusuttorujussuugama AFS-iminngaanniit itigartitaanikuugama tuluttoorsinnaannginnamagooq. Taava aqqutissaq alla atorlugit anaanakkukka misissuinikuugamik qujanartumik taava aallarnikuuvunga. Folkeskolemiinngilanga, tassami high schoolimiinngilanga, taakaniinninni sprogskolemiippunga, tassani nunarsuarmioqatikka assigiinngitsorpassuit atuaqatigalugit. Taava ukiup affaa siulleq angajoqqaarsiakka allaapput, taava ukiup affaa alla misiginiassagakkit qanoq, ilaquttat allatut ittut taavalu uppertorujussuupput siulliit, taava tulliit uagutit tulliit ittut, tassami ila uppertuuallaanngitsut. Aappi. Vivi, illit aamma 16-inik ukioqarlutit Amerika Kujataanut angalanikuuvutit, ila? Suu. Chilemiippunga uanga. Taava ukiup ataatsip angajoqqaarsiakka najorpakka taakku. AFS aqqutigalugu aallarpunga uanga. Tassa uterfigeqqilaarumaarparput taanna. Nanna, illit eqqaanikuuat meeraallutilli angalajumatoorujussuullutit, ila? Suu. Tassa arfineq-pingasunik ukioqarlungali anaanakkukka oqarfiginikuusimavakka aallarusullunga. Immaqa aataanninngaanniit pigigunarpara, ila aatama myndighedsertarami nunarsuarmi assigiinngitsuninngaanniit soqutigersuartarnikuugakkit. Taava anaanakkuma Danmarkimut misiliitissimavaanga atuariartortillunga. Taava atsakkunitsinni, atsinni uialu qallunaat taakkunani najugaqarlunga. Qaammat ataaseq qaangiummat sianersimavunga angerlarniarpunga. Tassa meeraallutit. Suu, aallartissimagaluarpaat. Aallartippunga. Taava 12-inik ukioqarlunga misileqqippara, tassani Danmarkimiippunga ukiup ataatsip angajoqqaakka qimallugit atuarlunga. Taanna iluatsippoq. Suu. Vivi, illimmi angalajumatunerit suminngaanniit aallaaveqarsoraajuk? Immaqa anaananni, anaanama AFS-imi sulinikuuvoq ukiorpassuit. Taava inuusuttut pulaaraangata uagutsinni imaluunniit intervieweraangat anaanakkut pissangasuaannarlugit usorisarlugit taamatut. Tassa paasinarpoq anaananninngaanniit immaqa sunnertissimassaatit. Suu, tassuuna. Sunnertissimassaat. Aappi. Taanna angalajumatuneq eqqaariarutsigu ilinniarnissarsi eqqarsaatigilerassiuk taamanikkut. Tassa angalanissarsi aamma takorluukannilereerpisiuk? Angalasinnaanersi periarfissaasoq. Suu, soorunami uanga periarfissaqartillunga aallarusuttuaannavippunga. Taava soorlu atorluarniarsarisarpakka aallarfiusinnaasut tamarmik. Taanna aqqutigalugu aamma Kinamut angalanikuuvunga. Universiteternikuuvunga Kinami qaammat ataaseq projekteqariartorluta. Aappi. Suu. Vivi, illimmi? Tassa suu aamma Nannatut periarfissat tamaasa akorluarlugit angalaneq. Aap. Soqutigisaraara aamma. Immaqa New Zealandiminngaanniit, New Zealandiminnikuunerit taanna uterfigeqqilaariarutsigu. Tassani suut ilikkarpigit, suut misigaagit? Suna tamarmi. Tassa misigisani ulikkaarpunga taakaniinninni ingammik angajoqqaanni nammineersinnaanerulerni, ila nammineq suna tamaat qinigassara toqqagassaq nammineq aqussinnaanissaa tuluttoorsinnaanngivillunga taakkuarpunga. Tassami kikkunnut tamanut imaattorusunnarpunga. Tuluttoorsinnaananga taakkuarnikuuvunga. Anaana angajoqqaarsiamaluunniit aperimmanga qanoq ippit imaluunniit kinaavit, taakkua immikkoortissinnaanikuunngilakka, ila. Taama tassa tuluttoorsinnaanngitsiginikuuvunga. Ukiup ataatsip taakaniinnikuuvoq? Suu, ukiup ataatsip iluani tuluttut ilikkangaatsiarnikuuvunga aamma peqqissimanngisaannarpunga. Aappi. Suu. Taanna atuarnerpit saniatigut sunik aamma misigisaqartarpit? Misigisani ulikkaarpunga nunarsuarmi portunerpaaq bungee jumpit misilippara. Taavalu faldskærmerlunga aamma 4 kilometeriminngaanniit. Misigisani taakkua immaqa nuannernarpaat. Aappi. Suu. Atuarfimmi qanoq sakkortutigaa taamani? Atuarfiga qujanartumik niveau assigiinngitsuugamik. Atuariartorama ingerlaannaq misilitsippaanga qanoq sumi inissisimanersunga. Taanna aallaavigalugu inissippaanga klassimut. Immaqa sisamaannaavugut tuluttoorsinnaanngivittut Japanimiut pingasut uangalu tamatta niviarsiaqqat oqaluunniarsarisarpugut ooppoq ilerlutik. Taamaaliortarlutik. Kisianni tassami qaffakkiartuaarusaarpoq. Naggataagut qaffangaarami niveau qaffannerpaaffiata normu 2-anut pivunga, normu 1-iminngaanniit 7-imut qaqivunga, 9-mi qaffasinnerpaavilluni. Aappi. Pikkunalaarsimassaaq immaqa. Assut. Atuaqatinik aamma siullermik attaveqarfigisinnaaneq. Assut, assorujussuaq. Vivi, illimmi Amerikamukaravit, qanoq ippit, qanoq inissisimavit taamani? Uanga Sydamerikameeriarama spanskisut oqaluppugut, uagut. Taava angajoqqaarsiakka tuluttut oqalussinnaanngillat. Taava kisimik atuaqatikka ilai tuluttoorsinnaallutik. Taava tuluttut spanskisullu ilinniarpit? Marluk ilikkarpakka taamaasillunga oqaatsit. Kisianni siullermik pikkunanaarsimavara soorlu. Aamma angajoqqaarsiarma suut tamaasa atilersorlugit soorlu nerrivik qanoq taasarneraa spanskisut. Anaanarsiama taamaasilluni ingerlaannaq oqaloqatigiissinnaanerput. Immaqa pingaartikujussimallugit soorunami aamma ilaa. Nalugakkuluunniit soorlu perlerpunga ilaa imaluunniit qasuvunga soorlu. Taamatut siullermik oqaluunnaavikkatta. Tassa AFS aamma ukioq ataasiuvoq ilaa. Suu, ukioq ataaseq. Kisianni piffissap ingerlanerani soorlu pulajartorami soorlu. Taava ingerlaannaq oqaatsit ilikkarpakka. Aallarpunga massakkut aamma spanskisut oqalussinnaavunga tassami. Torrak. Tassa. Qanormi ippa atuarfiit taamani? Qanoq sakkortunerutiga maanngaanniit? Uanga atuarfiga sakkortuvoq, ingammik soorlu makku matematikki, fysikkikujuit. Qaffasinnerusimapput. AFS-ereerlunga HTX-erama, immaqa 2.g-mi pisartakkagut taamani sunaaffa pigigut. Uanga malernaarpiarsinnaananga taamani Chilemi. Kisianni tassani paasiinnarpara qaffasinnerorujussuusoq. Aamma folkeskolereeraangami ingerlaannaq taakku universitetertaramik. Taamaassaaq soorlu high schooliusassuartut. Suu. Nanna, illit angalagavit tassani angerlarserneq siullermik misigaajuk? Sapaatip akunneri siulliit pingasut misiginngivippara. Taava immaqa aatsaat toriarama taava sungaana, sumiittungaana ilaa. Taava aatsaat tassani angerlarsilaarpunga kisianni kimulluunniit takutinngisaannarnikuuara. Aappi. Ilaa imaattarama, nammineq qinigara. Taava nammineq naalliulaarniarlanga. Taava kisianni ajornarpaamik angerlarserfiga immaqa juullikkunni ilaa aasartumi juullisioratta. Tassani 24-ani susoqarani ulluinnaalluni ila uppertorujussuugami angajoqqaarsiakka 25 ataqqisorujussuugamikku juulliusoq tassami ilumoorami aamma taanna. Taava tassa pikkunalaartorujussuara juulli. Taava sinneri angerlarumajunnaarlungaluunniit takananiikkularaluarpunga. Sinnerutta ukioq affaa. Vivi, illimmi angerlarseqqaalaarpit aamma? Uanga angerlarsinngivippunga kisimi marsimi ajunaarnersioqarmat, uagut nunarput sajorujussuarluni, inuit ilaat toqullutik. Feriarfikkorput illoqarfeeraq tamaat tammarluni. So, tamakku aamma misigivakka kisianni tassani angerlarseriarlunga angerlarnavianngilanga angerlassagaluarumaluunniit. Tassa illit ajunaarnersioqartillutit taamanikkut tassa taakaniipput. Suu. Nuna sajup 8,8-rluni Richter-skalakkut. Suu. Pikkunanaqaaq. Taamaassimassaaq. Taamatut angalallusi misilittagarpassuaqalereerlusilu assigiinngitsutigut immaqa inuttut aamma nukittuallaatigisimassavarsi. Massakkut ilinniaqqinnissannut nalunngilaq illit naammassinikuusutit. Qanoq iluaqutigitiginikuuiuk taamatut angalanera? Tassa iluaqutigingaatsiarpara ingammik oqaatsit tungaatigut ilaa Danmarkimi angalanikuunera taanna meeraallungali qallunaatut iluaqutigivara. Taavalu tuluttut iluaqutigingaatsiarlugu aamma karakterit tungaatigut qaffassaataanikuugami ingerlaqqittarnissannut atuaqqinnissannut iluaqutaanikooqaat taanna tuluttoorsinnaaneq. Aamma inuttut soorunami inuttut aamma. Nammineersinnaaneq taanna pingaartorujussuuvoq, qanoq. Aamma inuttut inerikkiartorneq. Suu, suu, taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Vivi, illimmi aamma taama isumaqarpit? Suu, Nanna isumaqatigaara. Taavalu aamma immaqa uanga ittuutorujussuunikuugama. Taava soorlu ammarlunga ittoorunnaarlunga. Taava soorlu aperitittarlunga soorlu illoqarfitsinnut spanskinik tikittoqarpat. Ikiulaarsinnaavitigut soorlu taamatut. Taamatut aamma inunnik nutaanik attaveqarpoq. Tassa ilaaffisseriarlutit HTX-ernikuuvutit. Taava massakkut sutut eqqarsaatigaajuk ingerlaqqinnissaq? Suli nalunalaarpa? Suli nalunalaarpoq, kisianni eqqarsaateqarpunga. Pissanganaqaaq qanoq inerneqarumaarnersoq. Kisianni tassa taassuma taanna pitinnagu angalaqqinniarputit. Suu, angalaqqissaanga ullut qulingiluat qaangiuppata angalassaanga. Thailandiliassaanga. Thailandimi aallarteriarluta Bangkokimi Vietnamimut, Cambodiamut, Laosimullu nangullugu. Tassa misigisassarsiornertaa taanna? Suu, ullut 30. Ullut 30. Suu. Nanna, illit New Zealandi kinguneratigut Kinami ilinniarsimavutit aamma ila. Taanna eqqartulaarsinnaaviuk? Suu, universitet taamaniuna atuarlunga Danmarkimi. Periarfissinneqaratta studiarejsersinnaasugut unammineq akilerlugu. Taava aasakkulli paaseriaratsigu katersillunga fondinullu qinnuteqarlunga, iluatsikkakku taava aallaqataallunga qaammat ataaseq universitetimillunga Kinami. Hongkongiliaqqaarpugut Beijingimullu. Taava Shanghaimi atuarpugut universitetimi tassani. Projektiliorluta qanuttut isersinnaanersugut tuniniaanermi Kinamut taanna. Qanoq ippa Kinami taamatut universitet misigalugu? Eqqumiitsorujussuuvoq kisianni tassami ila takorloorneqarsinnaanngilaq immaqa allaanerunermut suna tamaat. Kisianni ajunngilaq. Nuanneqaaq. Atuarfimmi najugaqarluta misilipparput imaallaat. Joo. Arlaannummi soorlu kaammattuutissaarpisi taamatut nunanut allanut angalalluni misileerusuttunik kaammattuerusuppisi? Suu. Tassa tunuarsimaarnani misileraasinnaappugut, periarfissanik ulikkaarpugut, fondinut qinnuteqartoqarsinnaavoq. Taava aamma ilai isumaqartarput immaqa efterskole akikinnerusoq, kisianni una AFS iluatinnartorujussuuvoq fondinut aamma qinnuteqarluni iluatsitsisoqartarami, taava imaassinnaasoq akeqanngingajammik ila tassami aallartoqarsinnaasoq. Taamatummi soorlu AFS-imummi atagu qinnuteqaraluarpoq, ilittulli immaqa itigartitaapput, suut aqqutissaasinnaapput, illit suna atornikuuiuk? Sianerfiginissavarsi. Naamik, aqqutissanik ulikkaarpoq. Sprogrejseqarpoq assigiinngitsunik, EF kisianni taanna akisulaartorujussuuvoq, kisianni uagut atornikuusarput bundgårdrejsemik ateqarpoq. Aamma EF-itut pajaa ippoq kisianni akisunerulluni. Aap. Suu. Tassa periarfissarpassuupput. Suu. Suu. Vivi, illimmi arlaannik kaammattuuteqarusuppit? Ilaana, tassa inuusuttup kinaluunniit aallarsinnaavoq atas. Aamma ima, qanoq. Passuartigut iluaqutissartaqarpoq. Suu, inuttut aamma ammarnarsimassaaq. Inuttut, suu. Taavalu tassami qanoq. Efterskolertarput amerlasoorujussuit, suu. Kisianni Nanna oqarneratut tassa akikinnerujussuuvoq aamma, suu, nunanut allanut aallarluni. Taavalu aamma kulturimik allamik ilisimasaqalerneq. Taavalu aamma immaqa soorlu uagut ilaqutarsiani najugaqarsimavugut. Taava soorlu aamma, qanoq qanilaassuseq aamma soorlu ilaqutaqarluni soorlu. Inunnik nalunngisaqalertarputit soorlu inuunup pisinera nalunngisassatit atassami. Soorlu uanga, ilaqutarsiakka tikeraarpakka ukiut kingulliit januaarimi. Tassa qanittorujussuuvugut soorlu ilaqutavit. Tassa. Taanna kulturi eqqaariarakku illit taamani Chilemiinninni inooriaasia inuillu qanoq allaanerutigaat maannga? Asannittorujussuupput inuit Chilemi. Taava kisianni allaanerujussuunngilaq soorlu kalaallit ilaat aamma qanilaartorujussuupput. Taava qanoq, asannittorujussuupput pitsaasut inuit soorlu. Kisianni soorlu imaattuupput katuullit soorlu ullut sapaatikkut, sapaatit tamangajaasa, naalagiartarput. Soorlu. Aamma nannatut 24-ani susoqanngiveriarluni juullikkunni 25-ani aatsaat juullertarpoq unnuaqeqqanut. Tassa ippinnalaarsimassaaq. Suu, eqqumiilaarpoq. Aap. Kisianni ajunngilaq. Nanna, illimmi taamani New Zealandimiinnerit, Kinamiinnerit, aamma nalunngilara Australiamiinnikuusut tamakku assigiinngitsut. Kulturia qanoq allaanerutigaa maanngaanniit? Tassa makku uanga Australiami, New Zealandimiittut inoqqaavi uagutsinnut assingusorujussuupput, qanilaartorujussuit. Kisianni soorlu angajoqqaarsiakka uanga New Zealand maori tassami inoqqaaviunngitsut taakkua. Uagutsitut pajaa ipput kisianni immaqa qallunaanut qaninnerulaartut naluara soorlu qanoq nassuiagassaassanerput taanna. Aappi, ila. Aap, suu, paasinarpoq. Taava Australiami inoqqaavi takorpianngivippakka qaammatit pingasut angalaannaavikkatta nooqattaaginnaavillutik ilaqutariinni ilaqutariinnani. Aap. Kisianni tassa ataatsimut isigalugu ilissinnut iluaqutaasorujussuuvoq taamatut nunanut allanut angalaneq. Suu. Suu. Naggataatungatigut arlaannik eqqaasassavarpisi? Angalaniaritsi nuanneqaaq, pissarsiaqarnaqaaq angalalluni aamma nammineq nuna qanoq nunatsinni qanoq ittoqarnersoq aamma eqqumaffiginiarnerulernarput angalalluni nunanut allanut. Aallanngikkallarama eqqarsaatiginikuunngisaannakkakka ila skattimulluunniit qasseertarneq inuusuttuaraallungami taamani. Taava tamakkununnga allaat takkussuunnikuupput, nalunngilakka maannakkut nunani sumi skatteertarnersoq qanoq tamakku oqarpassuusinnaappulluunniit. Aappi. Taavalu aamma immaqa kulturerput ataqqineruliusallugu taamatut. Qanoq soorlu kulturerput ataqqineruliusallugu? Soorlu immaqa pingaartitagut. Soorlu asuki kisianni soorlu immaqa qanoq. Nunatsinninngaanneernerput immaqa ataqqinarnerulertillugu. Aamma ilaasa soorlu Sydamerikamiikkama amerlasoorpassuit naluaat Kalaallit Nunaat sumiinnersoq. Soorlu ilai meeqqornittarpaanga soorlu sumiusutit una taava nassuiaakkaluarlugit ila aamma inersimasut ilai taamaapput. Taavalu aamma ilaasa eqqumiigisorujussuullugu piniartoqartoq soorlu qangatut inuupajaartoqartoq suli. Kisianni ilaasa uagut ulluinnarsiutigut soorlu puisitortarpugut tamakku takorloorsinnaanngivittarpaat. Kisianni tamakku tamakkutorsinnaanigut taavalu qanoq. Takorlooruminaatsippaat. Suu. Ima uanga taamani 2000 qassimi takanunga, seksimi taakani New Zealandimiikkama. Sianigisaqanngivipput Kalaallit Nunaannut tunngatillugu. Taamaanngarpunga, HTX-erpunga, naammassigaanni HTX-imi. Australiamukaatigalunga New Zealandimukarama. Tassani New Zealandermiut allaanngilaq tamangajammik nalunngilarsimagaa Kalaallit Nunaat sunaaffa. Sunaaffa nunarsuup kissatsikkiartorneraat tunngatillugu paasisaqangaatsiartarsimasumik tusagassiuutininngaanniit. Taava nalunngilarsimagaat ukiut qassiinnaat ingerlanerani Kalaallit Nunaat taannartaa tupassutigilaarpara siornatigut naluinnikuullugu. Tassa nuannerpallaanngitsutigut Kalaallit Nunaat ilisarisimalersimavaat. Aappi suu. Yes, qujanarujussuaq pulaalaarsinnaagassi, neriuppunga allat aamma angalarusuttut ilinniarusuttullu pissarsiaqaatigilaarsimassagaasi. Yes, ilissilu. Oktoberimi Kangerlussuarmi maratonneqartarpoq, maanilu maratonillammammik pulaartoqarpunga. Angutera tamassa. Qujanaq. Tassa illit Kangerlussuarmi maratonnertoqaraangat peqataasarputit. Siullermik nunat uku qanoq assigiinngitsigisut peqataasartut? Tassa amerlasartorujussuupput, tassunga arpannermi populæriusorujussuugami. Nunat nalinginnaasumik 15-inik 20 nalaanut amerlatigisarput. Tassa peqataasut amerlasoorujussuusarput. Suu. Nunatsinninngaanneersumik qassit peqataasarpa? Ukiut pingasut iluani ilaaninni ikittuararsuupput, katillugit immaqa arfineq-pingasuupput ilaanikuupput kalaallit. Tassa imaappoq ikittuararsuuvugut. Tassa taanna maratoni Polar Arctic Circle Marathonimik ateqarpoq. Uanga aatsaat qanittumik tusarpara taanna. Nalunngiliuk sooq taama tusarsaanngitsiginersoq? Tassa imatut reklame peqarpiannginnami maani Kalaallit Nunaanni takussaananilu. Taamaammat kalaallit amerlasuut nalorpaluttarpaat arpattuartartut ukiut tamaasa. Imaallammi immaqa taava paaserpappaat. Suu, tassa taanna maratoni oktoberimi ingerlasarpoq nillertereernerani. Qanoq ingerlariaaseqartarpa? Tassa Ullaakkorsiorluariarluta bussinik ingerlasarpugut sermersuup tungaanut. Taava sermersuaq qanilligaangatsigu niusarpugut aallartiffissarlu eqqaani niulluta. Taava aallartiffik tassa qummukajaakkut 2-3 kilometer sakkortoorujussuuvoq taanna aallartiffik. Tassa pikkunalaarsimassaaq. Ja. Taava naareeraanni qummukajaaq sermersuup iluatigut aamma 2 kilometerimik 5 kilometer nalaaniittarpoq iluatigoorluni. Taava sinnera tassa utimut Kangerlussuup tungaanut maratonnertunut. Taava halvmaratonnertunut Langsø nalaani unittarput. Tassa naammassiffimmi. Aap. Ja. Illimmi halvmaratonimut peqataasarpit? Suu, tassa 2012-imi, 13-imilu, 14-imilu halvmaratonnerpunga. Tassa uerisimarpaluttorujussuuvutit. Tassa uerinartorujussuugami nuannernermik misigisaq. Ja. Qanoq ippami soorlu inuttut taanna naallugu qanoq ilinnut misigititsisarpa? Tassa uanga inuttut qanoq nukittorsaatigisarpara tassunga arpannermut ilaallunga. Tassa sakkortusaarami, arpaffik sakkortuugami. Imatut imminut fysiskimi, psykiskimilu unammillerluni imminut, tassa taanna nuannarigakku. Qanormi aaqqissugaasarpa soorlu illit Kangerlussuarmukarniarnerit, inissaqarniarnerit sunalu tamaat taavalu nunani allaniittut aamma eqqarsaatigalugit. Qanoq soorlu aaqqissugaasarpa? Tassa hjemmesidekkut taanna allatsinni arpannermut ingerlasarpoq. Taava tassa uanga nammineq akilertarpara ilaanermut tassalu billetsilu Sisimiuni tassa Kangerlussuarmut. Taamatut nammineq akilissavara. Taava naluara sinneri allat qanoq ingerlanersut. Aamma naatsorsuutigaara soorlu Australiamiut, Brasiliamiut, New Zealandermiut tappavanngaanniit tassa maanngarniarneq Kangerlussuarmut tassa akiliivataartarsimassaaq. Suu, akisuataarsimassaaq, suu. Qanormi soorlu inuttut piareersimatigisariaqarpa, sungiusarluarsimasariaqarpa tassunga peqataaniaraanni? Suu, tassa ukiut siulliit ilaaqqaarama formeqanngilanga kondisiuneqarnanga misilinniaannarlugu qanoq innersoq. Uannut sakkortunikuuvoq taanna arpaffigigakku. Taava kisianni ukiup aappassaani piareersimanerullunga nalunnginnakku qanoq innersoq misigisara tassani ukiut siullermi. Taava trænernerunikuusimavunga. Taava taanna aamma iluaqutigalugu tassa timersornerit aalluttuarpat. Tassa arpanneq aallulluarpara imatut styrketrænertarunnaarlunga arpattuaannalerlunga. Qaqqanut majuartarlunga, nunakkut arpattarlunga. Tassa taamatut ingerlattarpakka. Naggataatungatigummi kalaallit taama ikitsigisut peqataasartut aatsaannguaq paasivarput. Qanoq kajumissaarusuppigit? Tassa kajumissaarusuppakka misilissagaat nuannertartorujussuugami nunami allamiorpassuit naapillugit inuit allanalaartut personligeqartut tissinartunik tamakku naapillugit nuannertartorujussuuvoq. Taavalu taanna imminut inuttut unammillerluni arpannermut taanna nuannernerpaajuvoq tassa. Tassa aamma inunnik allanik naapitsinni aamma tassaniippoq. Suu, tassa. Aap. Arlaannik eqqaasassavarpit naanialissagatta? Tassa una 2014-imi qanoq arpagiarnera sakkortunikoorujussuuvoq ullut marluinnanngortut aallarnissannut, ullut sisamaannanngortullu arpannissannut ajoraluartumik illuara ajunaarluni toqusukassaagami. Taava tassa aalajangiinnarsimavunga arpagiarniarlunga. Taava peqqissimanngilatit? Peqqissimanngilanga tassa. Qaammatit taamannak trænerfigereernikuugakku aalajangiinnarpunga arpallunga aamma peqqissisimanngilanga ilaaginnarama. Tassa inuttut nukittornerujussuuvunga arpaqataagama. Ja. Aap, tassa aamma tassuunartaatigut iluaqutigisimavat. Suu, suu. Suu. Aappi. Anguteeraq, qujanarujussuaq tamassamut pulaalaartutit oqaluttuarsinnaagavit. Yes, qujanarsuaq maaniissinnaagavit. Tassa neriuppunga amerlasuut aamma imaassinnaasoq oktoberimi pilersaaruteqalersimasusi tassa Kangerlussuarmi maratonernissassinut. Tamassa tamaanga naanialissaaq, ataasinngorpat tulliani isiginnaaqqinniarisi, takussaagut.